¿Ustedes sabían que tal vez Nintendo pueda demandar a Ufit 7 por utilizar un sonido de su juego Mario Bros? Y es que en el video de Talking Tom and Friends llamado Jugadores en el Universo de Caramelos, cuando Becca es aplastada por el dulce, o sea, este clip que les estoy enseñando, cuando reaparece se escucha lo siguiente. A ver, ¿escucharon? Lo voy a poner de nuevo. Sí, se escuchó el sonido del hongo de Super Mario. ¿Y tú sabías que